Kok anak tingga di kampuang, sapo satiok urang lalu, usah basibak jo disisiah. Pangkek rang gaek dipak apak, patuik ka amak diimbau amak, bainyiak atau baangku, ka nan ketek baitu pulo. Nyampang awak di rantau urang nak, asa kenal wajib disapo, paling indak jo angguak ketek, itu kapalo baso-basi. Adopun sipaik dek manusia nak, ingin dipuji dikagumi, diumbuak disanjungi, bataruih tarang nyo nan sagan. Mako sanang banalah nyo di hatinyo, dikatokan baliau awet mudo, umua gaek kaniang bakilek, taimpik galombang anak bujang. Pujilah nak disayanginyo. Anaknyo nan kamek lincah, galehnyo nan tagak tali, tapi ijan dipuji bininyo nan rancak, balapik tinju di kaniang beko. Tigo sajo jadi pedoman, hubungan diri jo diri, hubungan diri jo manusia, hubungan diri jo Allah.